4454. Tangin, hindi na dagdagan yung MMR ko. Uy, pasok. Pasok yan, matik Ang yan. hirap. Aris, pasok. ano? Pasok yan. Okay, pasok. May second. Pasok, Okay, pasok. left box. Left box. Ba- Ano tuloy, hindi ko pumasok. Bulbul. Siwa. Look. Hindi. Tangina, wala akong pat din eh. Uwi mo na ako market. Ulit. Grabe, ba't ano? Tali ba? Sunod ako, sunod. Punta lang ako market. Iya ba? Ito, aramay mo muna. Yan, akin yan. Wait lang. Yung dalawa. Walang mag-drop ng PU. Baka mo na sapat. Abot na yan. Okay. Grabe Okay na? Si Tuli. Sayang mo si Tuli. Tara. Okay, tayo dito. Wow, stay. Low base. Ano ba tayo? Blue? Blue ba tayo? Blue nga tayo. Okay. So, ang main natin is 1. Okay, diretso boy. Left. Pag green. Ito. Ang dami doon. Pahanap. Ito nga. CI. Tara. Likod. Uy, akin yan. Tara. Likod. Light speed ah. Okay. Ra. Akuan. CI up. Akuan. Up. Wag. Baba. Daming MP dun ah. Dalawa yan. CI. Loh. Hina mo. Kaya wala tayong Ay, siya po. PU. Sabi na nga, kaya pala. Asia ko. Tara. Asia Dito ko. tayo, palit. Lolo. Ito, one up to. Kaya. Pambor. Pink. Pambor. Makro. One. Up. Kaya, up. Kaulo ko Asia. Pambor. Oh. Lolo. Baba. Bila. Baka. Wala. Okay, baba tayo sa baba. Dami rin MP sa kabila eh, no? Yung sink nasa... Tara. Okay, compress nga mid boy. Sabi ko pasok yung kulay. Kaya DC. One up. Ay na, likod. Di ayap. Combo up. One up. Rampage. Di ayap. Combo up. Pag. One. Macro. Mel. One. Ay puta. One up. Okay. Bang. Ano tayong image? Up. One. Tara. Tara dito. One. Up. Jeka muna. Kaya mo. Combo up. Likod. Di ayap. Tara. Continue boy. Sino na wala? Sino DC? Pan. Up. Aiko ay no. Agad. Ayap. Up. Sarap sa rin. Boy. Dami pala po yun. Nakakawan up. Good. Ayap. Combo up. Dami oh. Tagilang yan. Tanyo. Nasa green. Nasa red. Pababa tayo. Press. Diputa. Dali. Easy. DJ pa lang na din. Tara. Yo. Gano'n na, boy. One. Ito. One. Up. Di ay, up.
Push right. Combo up. Wag! Cancel boy, atras. Ako. Ah, One. Tara. One, Aren. One. Up. Tara. Uy. May ship di ako. Tara, balikan natin yan. Right, di puta. Oh, Dito na kami. right. Atras boy, atras. Tara right. One up, ayun na. boy, easy boy. Cancel boy. Putang ino, sumama yung buhok boy. Tangin ina yan. Kapalitin. Apak tayo green. Green tayo. Green. Pasok rin. Easy. Wala tayo, wala. 2. Balik, 1. Up. Yeah, up. Combo up. Boy. Angat nyo. 1. Up. Yeah, up. Combo up. Ano yung PP lang, ha? 1. Sige, boy. 1 up. Pasok nyo. Yeah, up. Pro, combo. Up. 1. Balik 1. Up. Chink. Yeah, up. Okay. Call boy, baba. 1 up. Yeah, up. Okay, palat pa. 1. Up. Pasok nyo lang, boy. Pasok nyo lang. Green yan, ah. Sa green. Yeah, up. Kami, baba. Ay, sayang Iyo, po. Patay sana yun, oh. Dali. Tara. Magas mo na, boy. Ako na nga, baba tayo, baba, dali. Akuan, up. DI, up. Combo up. Baba. 1, up. DI, up. Combo up. Atras, boy. Atras, bangs. Balik 1. Up. DI, up. Combo up. Kulit yung dali. 1 up. Samdi. Oh, piyo ko tol. Combo up. 1 up. Okay. DI, up. Ako press nga. Baba kayo, baba. Pasok niyo green boy, nasa baba ka. Kalati lang. Easy goal. Napatay niya. Angat. Medyo dikit laban ah. So, 1. Up. Ito muna. DI, up. Up. 1. Up. DI. Atras boy, atras. Puta, ito mo, Aris. Inandami ng lahat kabilang camera ko. Patag ina, gago. Ang dami dito. Ay! Hindi pala naka-on-reso pala. Preso kayo ah. Follow base nga kayo boys, follow base kayo. Wala nang papasok sa green. Lagi, andyan sila. Uy, kalaban dun. Ito na kayo boy. Follow base. Dali. Ano iba? Sabihan niyo boy, sino kayo? Dalawa. Kalati. Tagal ng dalawa. Hindi ako makalabas. Nagkalaban Dito dyan? sila. Oh, Main ba? Main? Tangin. Natagay MS mo. Ito may sink. Taro ba? Apa kayo ng apa kayo green. Dikit. Bangs. 1 up. Ito, dalawa. DI up. Combo up. Atras.
Sige, baba. Baba, pitches boy. 1. Up. Iya, yap. Umo, Jay. Umo. Nice one. Patay plato. 1 up. Iya, yap. Pasok kay green. Combo up. Pasok kay green. Baba kayo, baba. 1. Up. Wala, solo na lang ako din eh. Okay. Angat tayo, boy. Compress nga. Compress, Wala boy. akong, Sige, tara. wala akong kasing, Tara. Embis mo, Jay. Ay, Embis mo, Jay. Sige, wala pick mo lang. din. Tara. Iwan. Okay, Ay, putang ina mo. ay main! Putang inang main. Putang ina mo. Sayang. Ang dami. Red tayo, boy. Red tayo. One up and DI up. DI up. Ayun na. Combo up. 1 up. DI up. Alas nga. Tagos niyo. 1 up. Agi, Up. kumakas. Tapos yan. Combo up. Putang ina. Buhay pa yung mga tanga. Tatap na ako. Di puta. Nagpag-ring mo lang. Okay, baba tayo. Akuan. Okay. Pa-right boy, pa-right. Ito, maklawan. Up. Kumana. DI. Yung sa likod, DI. Up. Likod. Combo. Tara. 1. Up. Ito muna. DI. Tara. Light speed boy, light speed. Sa likod, combo. Toby. 1 up, Toby. DI. DI up. Dali. Combo up. Tandang, may kasama silang, Sayang yung bilang. Ay, sayang yung delay. Yan. Sayang yung delay. Tukan si Toby. Maka ba yakwan? Okay, makro lang. Dito lang sa makro. Right nga, right. Bandang right tayo, Ayun na, 1. Up. Buhaya. Combo up. Masama natin. dikit lang oh. Napaka-green. Pasok nga green daw, pasok green. Tara. Three. So, chrono nga boy, bababayin natin yun. Para 3, 2, 1, tara push baba. Akuan. Agad 1, up, ayun na. DI, up. Combo up. Up. Gamit squad. DI, up. Makro. Sana. Combo up. Okay, compress light speed. Good, 1. Good. 1. Pitik. 1. May sing dito. Ika pa. Combo up. Tara left. Baba tayo. Baba. May sync magagaling sa red
Tara, angat tayo, angat tayo. Light speed nga. Okay, base nga nila. DI up to. 1. Tara, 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 tara. Okay, pared tayo, pared. Light speed nga, light speed, light speed, light speed, light speed. Paisip, paisip. Paisip na. Tara, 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 tara. Okay, akuan. DI up. Combo up. Really. Hanap. Ayun na, ito ba na yan? Tara, baba tayo, baba, baba. Dali, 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 dali. Dali, baba boy! Ayun ako, dali. DI. Up, ayun ako. One up. Combo up. Squad boy, squad DI up. Yari no, baba. One up. Combo up. Yari no, naka ano. Yari na, kitas na. Sige, pasok boy, pasok pa tayo, pasok pa tayo. Pasok, pasok, pasok. Ito, red, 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 red. Nakaiwang na iwan. Ayun, okay, tara, tara, right, right, right. Macro boy. Okay, up one. One up. DI up. Combo. Macro boy. One. Up one. Ano to, base sila? Base sila pala to. Nasa likod ah. Tara, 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 tara. Galaw, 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 dali. Dito sa lubong. Dali, andun sa upper base. Sa right, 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 right. Dali, right, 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 right. Macro. Right, ayun, dali. One. One. Up. DI. Tara, DI. Tapos nga, light speed, light speed, light speed. Light speed, light speed, light speed. 3, 2, 1. Practice na, dali, dali, dali. One, up. Combo up. Dito lang ah. Alas boy. Tara. Balik one. Up. Paano ko na reto? Seno, inahabol ako. Sa green, sa green, sa green. Pasok rin, pasok rin, pasok rin. Right, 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 right. So, 100 lang yun eh. Macro. Press. 3. Pabit sa atin ang pamid ah. Putang muna mo. Wag, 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 wag. Patay, patay. Patay sa akin. 3. Tara, main. Dali. 1. Up. Ayun na. DI up. Combo up. Icon. Ay, ayaw. Dumi. Red. Pasok. Hindi. Ito main no. Tosing. Hindi, compress. Kasi iba. Iwan. Gago, dali. Yan nga.
Alis, alis. Pasok kayo rin kayo, Mitch na kayo gago ng ginawa niya pa. Ay na, one up, good. Yeah, up. Lumutot. One up. Versus, yeah, up. Makro ba? Okay, pass mo. Saan nga yan? Green na na. One up, FS. Yeah, up. Makro. Okay, pasok ba? Red. Sino na DC? Remel. Sayang yung nalising. Tara. Tara na. Ayun na yung 5. Malilikuran natin yan. Alat ba eh? Trust. Tangina mo, main pala to. Tangina mo. Tara, dali. Tara. Aris. One up. Yeah, up. Wala na, baba. Gago, nandiyan yung main. Palitan mo na yan. Tara, wait tayo. Dito pala sa kabila. Likod mo. Okay, kabila yung bayan natin. Ang galing yun. Ayun o. Check. Tara. Ang bagal ako. Realize speed boy. Tara, upper base nga. Ali, upper base. Meron ba dyan? Hanap. Ere o. Patay na yan. Putang ina, hindi ko matay. DI Isa pa. up. Okay, Jinx. Combo up. DI. Up. Tapos tapo. Left box nga. Compress left box. Left. So, macro 1. Up. Giba. FS. DI. Up. Disur. Giba. Combo. Good. Combo up. 1. Up. DI up. Tara. Matok ng patay yun. Sayang effort to. Namatay na. Lumabas pa. So, nadi. Macro 1. Macro 1. Up. Ayan o. Sabay likod. DI up. Combo up. 1. Up. Taya. DI up. Likod. Mag. Man. Man. 1. Up. Man. Ito. DI up. Boy. 1. Stako. DI up. Combo up. Stako lang, gagi. 1. Up. Stako. DI up. Combo up. Ito pa. Macro bay. Atras boy. Atras. 1 up si Prince. Tangin mo, gumit na. 147. Sabi mo, main na yan. Kaya dyan. Mga tayo, bakal boys. Bakal. Pabak. Tangin na ba tayo pinundan? Atras, baba. Putang Dala. ina yan. Hindi. Ito naman ang mga- Patingi-tingi lang yung sumunod. Mga may sariling mundo rin. Pag-green ka. Pull up tayo, public. 3, 2, 1, pass po. Patay na. Sige, right. Akuan. Up. Combo up. Up. Tara, dikot tayo. Go.
sa base. Diretso. Low base nila. Nice, Gabi. Ayun. DI up. Tirahin kasi wala pang 1. May tumitira ng 1 eh. Hindi na mamamatay yan solo mo eh. 1. Up. Ayun o. Atas boy. Okay, let's win. Wag. Atras. Macro. Okay, compress boy. Isa. Tara. Chrono nga boys, chrono. Left. 1, up, ano. Agad. Combo up. Boy, 1, up. Mak, di ayap. Combo up. Macro boy. 1. Tara, balik tayo, 1. Up, bang. DI, up. Ito. Saan kaya? DI, up. Ito, Sanji. Alas mo na, bang. Dito. Okay, pasok kayo. Pasok kay green. Hindi ako napatay. Sa lubong. Meron sa likod ng base natin. Ano ba yun? Mga bro. Yayap. Combo up. Tagal nyo yung mga tao. Tabang ba yun? 1. Up. Yayap. Ay, si Burat. Combo up. Burat. 1 up. Yayap. Pa, combo up. Okay, mag-sub-roller lang yun. 1. Ito ka. Okay, 1. Freeze. Hindi matayan. Ligod. Compress boy. Pasok kayo. Base nila. Ito, 100 na. Ito, 1. Up, ayun o. Puta. Sige lang yan. Green. Pasok rin. Ay, buto yun mo. Ang ina, ang dami na rin ah. Baba. Baba. Dito bang. Mapakrono tuloy ah. Bokron. Iwalay tayo, kabilang mundo. Okay, 1. Up. Walang view. Lagi na po. Tara. To. Okay, abot yan. Patay yan. Akuan. Okay, baba. Low base ka. Makara. Low base. 1 up. Hello. Malayo kami. Okay. Ayun sa kayo. May kalaban dyan sa likod. Ay, sa base. Tara. Okay, parit tayo. Pasok kayo rin. Tara, tatlo tayo. Ayun o. Tatlo tayo. Combo up. 1 up. Okay, galate. Tayo.
Kajit pa din. Baka Kajit dito kasama siya. Dito tayo. Tara. Left. Okay, diretso muna. So, 1 up. So, DI up. Combo up. DI up. Combo up. Tangina, lumpo na yan. Tara, pumasok yan. Tara, papasok yan sa red. Sige ako. Madali lang basahin yan eh. Tapos mo na. Ayun na. 6. Ayun na. 4. 3, 2, 1. Tara nga. Aquan. Ay, iba pala to. Diba? Tara, ayun siya. Doon na, namatay ulit. Pumasok ulit dito. Tara, nakatay konti. Atras ba yun? Tapal. 1 up. Tangin na napatay. Takbo na, boy. Nakabitaw tayo ng 1 na. Ay, matay. Patay. Umikot. Dati na patay doon. Tangin na kasing 1 niya. Peke sa mga. Pasok kayo ng ano. Red. Pasok tayo red. Pasok. Tara, pasok. Lagi. Ay, misa mo to, Jay, oh. Si ano. Popsa mo si Bangaris. Tara. Okay, diretso. 1 up. Ayun na. Combo up. Ayun na. 1 up. Okay. Finish boy. Squad kayo. Gamit kayo squad. Baba kayo lahat. Baba lahat. Baba. DI. Up. Ayun na. 1 up. Kagi. August pa rin. Mamatay agad kaya. Red boy. Red. Pasok red. Pasok red. Pasok red. Tara. Let's go, baba. Wala na, napatay ng ano, NS. Patay na ng NS, boy. 1 up. DI up. Okay, Aquan. Up, anything. DI up. Combo up. DI up. Ano niya? Hindi kayo tumino. Reto mo siya rin. Tara tayo pa green. Pasok ka green, Mel. 1 up. DI up. Combo up. Oh, yun. Pasok kayo. Saan yan? Green na. Pasok kayo green. Right. 1 up, easy boy. Yeah. Tara, putang mo. Atas boy, atras. Dapat kita. Ano boy, aqua. Up, ayun. DI, up. Okay, abot tayo. DI, up. 1
DI. Baba kayo boy, baba kayo. Baba na kami. Natay PU boy. Nakapatay mo. Let's go. Yung ano, dito lang gumagala-gala eh. Kaya nila likuran eh. Kaya nga man likod. High speed mo na. High speed mo na boy. 3, 2, 1, tapos. Aquan. Ayun na. 1. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Left tayo, left tayo. Okay, compress boy. Ayun na, sa likod pala. 1, up. Yan na. Yayap. Bago. Aquan, ito lang na ba't? Bilis kasi ng ano. Wala na. Uy na ako. Ay, putang ina na, stuck. Apak na, ano, apak na red. Pasok tayo red. Sige, pasok red. Ay, wala tayo PU boy. Pasok tayo red, pasok tayo red. Meron ako, meron. Meron ako. Saan ba ang piyo? Yan na. Makro. Hindi. Okay. Ako dito. Tunnel boy, tunnel. Nasa tunnel. NYPP. Press 3, 2, 1, push. 1. Up. Yan mo na. DI. Wala pang up. Tumira naman. Up DI. Makro. No. Yeah. Lumabas agad. Lumabas agad yung main. Batay mo. Sarap ako. Okay, diretso ba ito? Dali. Sabi. 1, up. Ito, hello. Diyan. Combo up. Ganyan. 1. Diretso ba yun? Peso si ano? Elsa. Oh. 1 up. Angat. Akuan. Up. Okay, akuan. Hindi abot. 1. Up. Ayun na, ito ba yan? DI up. Okay. Combo up. Baba. 1. DI up. Combo up. Okay, Pagod na sila. Angat tayo, angat. Tara. Asa kaya isang sink? Tikit po eh. Press 3, 2, 1, tara push. Tunnel bago base. Nasa mid yan ah. 2, 1, push. 1. Ito, makro. 5, 1. Up. DI up. Combo up. Financial sa likod. Ay, matay. Ang lalim nila masyado dyan. Masyado silang malalim. Apak tayo ano. Red tayo. Pasok tayo red. Baba tayo, baba. Baba. 1, up. Ano? Yeah, up. Akit boy. Akit. Ay no, DI up. Right, 1 up. Combo up. Tara left. Check map boy. Pasok ka red. DI up. Dapat niya sa gitna ng map. Combo up. Atras boy.
Atras, baba. Baba. Puta, nakakuha. Up. Atras na ako, di ay. Ako, press. Okay, pasok. Di ay, up. Likod, si tayo, oh. Baba. Tara. Punta nyo to. Ay, bilang upside. Kabilang side. 3, 2, Zeno, tutok. Zeno, makabay. Akuan. Tabol. Up. Zeno. Di ay, up. Okay, tabol lahat yan. Up. Okay, tutok. Mid squad. Akuan. Up. Baba. Bakal. Goody. Okay. Pan up. Pan. Atras mo, bang. Atras. Patay. Okay, balik. One up. Di ayap. Lagi na tayo. Patay. Angat mo, Mel. Babay natin yan. Wala, hindi ba? Okay, angat mo. Pasok kayo. Pasok, Fred. Makro. Atras. 3, 2, 1, balik. Dali, 1. Up. DI, up. Squall boy. Squall nyo. 1. Up. Okay, sabay. DI, up. Bakan to lang ako gagi, 370. Dito nga tayo manggaling sa inyo, bro. Dito tayo. Dito sa pwesto ko. Tara. Tayo manggaling. Tara. Okay, dali. 1. Okay. Wala na clashing. Buo na yata to, ah. Are. Atas mo nga, putangin ng buo na nga. Papang! Ang ina. Putangin. Pahamak. Buo na nga, ayot na yan. Pasok mo na base. DI, ako DI. Karan dito eh. Wala. Batay niya si Topak. Green tayo, green. Pasok tayo green. Baba. Hindi na ako nakawala ng BE, ah. Okay, diretso boys. Ito, si Aren, no? Nakatakbo. Ito, hello. 1, up. Hello ka. Hello, akin ulo mo. Okay, diretso boy. DI, up DI. Like it. Balik tayo sa green. Asa yung takusang gala? 1. 1. DOD. Up. 1. Up. DI. Tara. Dali. Mga DI up. Ayun na. Combo. Angkat nyo. Tagus. Balik 1. Up. DI. Up. Combo. Lagi na sayang. May tabon. Miss-call ko eh. Ay, may kalaban dito. Hello. Backside dito. 3. NYPP. Tara, 3. Harap. Wait lang, 40 minutes na lang. 40 seconds. Tara, pasok nga. Dali, makro akuan. Up. DI, up. Sana ba kaya? DI, up. Pa to. Sayang oh, dito tayo ba?
Tara, push. Akuan. Up. Takbo ka. Yeah, up. Top up. Top So, FS natin, si KDJ lang, dalawa. Top 6 ba? Pero wala masyado na ano yung MMA. Paano ang araw? Mahal lang. Sino yung isang ipes natin? Si Riley niya tao.